Ngashi litana tangkulamadi kuki gi khulai paibising nomai kapnabada haidurakpa maruna panbadagi maukot chefuda duty tawduna laiba West Bengal dagi mithun mandal se kunthraga mari kauba 170 battalion BSF ki constable ama lakhidre hari hariba sibakchang rims ki mok ta thamkhre hari Ukhrul District Police Control Room dagi phangba paw amagi matu inadi hariba thawdosi litan police station area manakna Sarona numidang wairam gi pung mariga minute nifuga manga taba matamna thoki hariba BSF jawan asi soklaba matung sina pukhalakle haiba wafam ama panbaga loinana maha asi English ngani ga taraga humdoida hariba force asida join tawkiban hari SOO group sing kem taki hendok tana thamdriba phawa miyang gi mipaiba kokloi Congress SOO group sing mapung phana kem tagi hendok tana lehenbaga loinana SOO yaudaba singna mapung phana phajindriba phawa irang leitri hairabasu miyamgi mipaiba pokhanba ngamloi hena hanagi minister Dr. Khumuksam Ratan Kumar na phongdorakhi Beti rota leiba Congress bona ngasi pangthokiba pawgi mifama mada Dr. K.S. Ratan Kumar mathaki wafam asi phongdokladuna makna hai Bisnupur district ki Tronglao bi thokiba thawdo aduga mari leidana miyamgi irang hena sak thoraktana ba district administration ki makedigi kari khongthang pekhatkiba leibigi haina hangladuna singi mafam singda tawningba tahonba tampaktana kari su tawba yadaba phibam amada lehaliba si lenga ki kari Thaurang no habatu miyam na khangan gadabani case asi NIA de sindaragani hairibasi akaknaba matam piduna miyam da asum wel athuba matam na pigadabani maduna tana hanagi hanagum dam sinduna thamkhrabadi miyam amadi lenga ki marakta nongma nongmagi thajanadaba hengalakani Masidana tana state asida president ru leiringai matam miyam na popular government ama lehello haiba kholaudagi lenga ama semraklabasu president ru lenga amadi hausik leiriba lenga ani asiki marakta karisu khena bletri center na haiba wa khaktam inbegi mahut India Constitution state amada piriba sakti singadu mapung phana sisinaduna tampaki mafam singda thamliba law enforcement animak singda su lehengadabani loinana state asigi unified command gi chairman asi kanana oiri heba wahanga loinana state asida mating pangna lakiba central security force ki makhada state asigi civil administration legadaba nati haki naha singhana gum khulngak pa mathau tare RK Megan Tha sigi tarukki ahing pung amaga makhairom tabada Tronglaubi awang lakaida bom kapsinduna pikliba angang ani hatkiba madi mamana sogonkiba mapamaduda UNLF ki hanagi chairman RK Sanayama Megan Masa ngasi satuna yengsanbaga loinana imung manunggi awabada saruk yakri naha singhanagum khulngak pa mathau tari haina RK Megan phongdokri Peace Committee Kangleipak Manipur amasum thamnak pokpi nupi yaipamaru ki member sing yaun sakhiba awaba phongbagi khongset aduda ningthem sa sanaye manhai Tronglao bigi thawdo asi UKNA amasum ITLF na nati haina makhona sengdorakri masina thawdo asi kanana thugan bano haina miyam na singna bama pokhali aikoi hauzik mikup na hum singna leiba tangai fadri maram aduna aikoi gi laikai amadi kulgi na sing hanagum khulngak matam hoiri Thaudo adugi pendraba miyamgi ihauda Central Force na numay kapsilakpada laikhidraba Trobung GP gi Ward number 6 dagi housingna Moirang College Block B da hangba relief camp da laramba laikhidraba Laishram Zitian gi loy nabi amasum imung manunga unaduna awab da su ningthemsa sanayemana saruyakhi laikhidraba Zitian gi loy nabi asalata ningthemsa sanayemana mahaki maikidigi sel gi tengbang kusunaki Kongsa da Peace Committee Kangleipak Manipur gi President Rajesh Maithei Thamna pokpi nupi yaipa maruki President M Santhi Secretary M Bina amadi lup asigi member sing saruyakhi Tungan ba sexual assault case ka mari lainana miyoi ani court ta puthokre Imphal West amasum Imphal East ki tungan mafam singda thokiba sexual assault case ani ga mari lainana miyoi ani ngarang mari lainaba court ki mamangna puthoklaba matung makhatana police custody da remand lautakre ahanba case ki ore singjamai police ki kangbuna masagi sai nifuga manga suraba miwe ma pikliba nupi macha amada sexual assault tawbada senabane haba maralda special court proxo Imphal West ki mamang putoki sei sigi March thada pikliba nupi macha amada miwe esina sexual assault satakhi haina IO gi maikei ki court thambaga loinana makhatana wahang pong taw darkar oibana police custody remand pibinaba court haisaki
APP na court submit torap wapam gi matungina minor victim asigi apokpina ngarang nungtul singjamai police station wakalaki wakat chirola duda mahaki pikliba masanupibu yauksang manungda hairiba nupasina sexual assault sataki haiba masanupina haidorakparigi khangmani court na APP gi warol taraba matung April 13 fauba hairiba miyoisi police custody da remand piki ani suba case na Imphal East ki Porompat police station na kon ba mamada tha ohum gi mamang na pikliba nupi masa amada masage se kuntra gatre suraba miyemana sexual assault sataki habisini Ngashi Imphal East Women Police Station gi team amana BSF Judicial Magistrate First Class Imphal East ki mamana pothoki APP gi maikedi gi court thamla ko role da victim oirabi minor asigi apokpana tha asigi taruk police to wakalaki bani maki wakat aduda maki masana pi asibu maki nupi aton bigi manaw nupa sina tha ahung gi mamang da izat mahanki Housing victim asi miro le heba khang ngambaga loidana doctor gi poktak sutar heri APP gi mekedi gi miyoesi makhata na wong pong tawba darkar oibana makhata na police custody remand pibina waisaki court na warol taraba matung April 10 manga phawa miyoesi police custody da remand pikhi thangmai banda wakat mi pham sa takre kokomi gi khongjang haloi santa Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi gi miyang makhada Tronglaubi thaudoki mayokta Thamaiban apun mamayra paibi lupka kusamnaraga ngasi Thamaiban ima panthoibi community hall wakat mi phamamkri wakat mi phamadura saruk yakiba Kokomi gi wangang lut nahakpam santana State Minister amadi Home Minister pham thadokadabani haina Kokomi na Thamlibu wapam asi haining duna haibanati state asida santi hanjilangnaba CSO singna central amadi state lenga ka sanaki bu wari sing wan to amata leiraktabana maram oiduna paliba lenga asi apian bo oidabagini hausik laiba lenga asina santi purakna ba pekhat pathabak sing CSO amataga tanakhiba leiti lenga asina satharakwa thabak aktani amasum phani khana pekhat pathabak oirabasu apapa mahi oiraktrabadi miyamna sorakpa haibisi hauna sani asigumlaba matam asida central amadi state lenga ani gi marakta leinakhiba santi gi wari sing amuk hana review tawbigi tangai fadaba leidi asigumba mayam asina lenga si miyam gi apaba oidre khanduna chief minister amadi home minister moral ground of pham thadokadabani hairibasi makhoina masil na hakiba singa du thabu oin utuna singa khutkama halu Amaronda, Tronglaubi thaudoktha sienaba UKNA gi kedar sing phare habisi sapsab khudam utriba phawba kokomi gi khongjang halu henasu nakpam santana makhatana phungdorakli April gi tang tara habidi ngasi English ngani gi kunga taruk asida Manipur Police ki mekaiti gi thadorak pachirol amada Manipur Police na miyoi ani ti Bangla MBCP Chusampur District ki Chusampur Police Station ki manung sana phaba ngamla hari haiba miyoi ni asi Leja kai haukip kawi maksai kuntraga nitu Sire sarang tampak sakpi karong sandel AP tingkang phai degi Susampur degi ni hari aduga atopa miyo sina Susampur gi manungsan bihi tuisom jang village degi longkho haukip sai nifu kawri makhoi degi fagala polam sing aduni modified carbine ama 9mm pistol ama office ni hapani singna ba saurana dising magasani pan kuntralu ama roina DI vehicle ani NL01AF 6831 amasum MZ01AC 9716 ni aduga mobile phone ani muka loina for pagam khibani hari